Guys, usa ko ngay-an nga kaupod pag-vlog an naghikog tungod hin uyab. Kumbaga ha Tagalog, nakakalungkot kay siyempre kin kaupod ko gud hiya pag-vlog. Kay ano nga, kay ano, waray ba nga nakasagdon ha iya. Pero nagsisiniring na adto hiya ha akon na may na hiya problema. Kay ginbulagan na hiya niya uyab, di na hiya maaram it iya bubuhaton. Amo adto pagkadi ko ha ira balay yana, nagkakagurumok, waray ko la kakuha hin video. Amo yana gin-video ko. At hiya uho, takloy uho, nabitay. Gin-agian pa uho hin ayam. Waray gud ngahaw baga hiya makapanhunahuna hin maupay. Kadamo pa an babaye nga magsusugad hiya. Sana maging lesson ini magkikita na diri kamo magsugad-sugad-sugad it hiya nga ato takloy uho nga nabitay. Ay kamo pagpakamatay tungod la hin babaye, kay damo pa it babaye dinhi ha kalibutan. Problema masusulbar iton mintras buhi ka pa. Enjoy, enjoy la. Amo ini video ko para ano, para maging lesson it iba ba. Na diri gud niyo ini buhaton kay paano masusulbar it problema kung patay ka na? O, kita daw yana, o, tato takloy uho. Amo ito nakausap pag-vlog. Yana, waray na kay naghikog man hiya. Ano pa man ito masusulbar it iya kuan? Iya, ano, problema. Kay yana, waray naman hiya. Naghikog na. Magpakamatay na. Waray na. Waray na niya mahihimo. Matuog-tuog gad gihapon. Kay, siyempre, ginkaupod ko gihapon niya. Tapos pagkita ko, naghikog na ngay-an hiya, nabitay na. Sanglit kay sayaw gud ini iyo pagbuhata nga tanan nga problema nasusulbar pa ito. Enjoy la it iyo life. Ayaw kamo pagpakamatay. Kay kita, o, waray na. Ano pa man, magiging abo na la hiya. After 3 months, waray na, abo na hiya. Waray na niya problema. Titinawaan na hiya niya uyab nga nagsugad hiya. O, kitaon ta daw. O, adto naman, o, adto na. Adto naman, o. Hala, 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 hala. Hala, ginagpu-push up man la ngay-an. Peace.